Komið sæl, hérna, ég sem sagt, ég lærði sem barnalæknir út í Rotterdam í Hollandi, var þar á árunum 1995-2002 og var þar komin í doktorsnám í smitsjúkdómum barna þegar að sonur minn lést. Og það sem ég ætla að fara með ykkur í gegnum í kvöld svo þroskaganga sem ég hef gengið síðan að sonur minn dó. Ég sem sagt varð í rauninni fyrir svona fjórföld eins og oft gerist í lífinu að það svona sjaldan ein báran stök. Ég missti sem sagt barn og svo missti ég geðheilsuna. Það var hjónaskilnaður sem kom í kjölfarið og svo atvinnumissir. Og þessi fjórfalda hrösun, hún gerði það verkum að ég var ansi berskjaldadur gagvar þessu versi í Sálmónum 55-23. Varpa áhyggi þínum að drottinn hann mun bera umhyggi fyrir þér og aldrei að eilífu lætur hann réttlátan mann rasa. Þannig að mér fannst þetta svona, ég fór virkilega hugsa mig gangi, ég hlaut að vera mjög syndugur maður úr því að þetta kom fyrir mig. Ég svona notaði svona tvær flóttaleiðir frá þessari ritningagrein. Annars vegar þá að ég svona á mínu björtustu stundum taldi víst að ég bæri blóðskuld ættar minnar og þið fæðst með skuld sem ég ætti eftir að gjalda. Og hin leiðin var sú, hittu nú við, að ég fór endurtekið oflætis ástand eða maníu og hérna sem sagt með svona furðulega tegund að geðhvarfasjúkdómi, ég fer ekki þunglindi en ég fæ maníur ef ég gæti mín ekki. Og ég finn mig oft í stöðu þessa fisks sem orðin aðþrengdur hérna og hoppar yfir í næsta kér. En ég hef gengið í rauninni nokkra Jakobs vegi, ef svo mætti segja, síðan sonur minn dó. Ég gekk á Kilimanjaro 2016 og upplifði þar það sem ég kalla sálræna endurheimt. Ég nam heilbrigðis- og lífsiðfræði á árunum 2006-2012 ásamt með svona léttum læknistörfum. Og það má segja að heimspekin hafi sálgreint mig. Ég hóf störf 2013 á barna- og unglingageðdeildinni og vatt mínu kvæði í kross í stað þess að vera barnalæknir með smitsjúkdóma barna sem undirsérgrein, þá gerðist ég barna- og unglingageðlæknir. Ég var þeirrar gleði aðnjótandi að Helgi Garðar handleiti mig á bugltímanum og það var mér alveg ómetanlegt. Hann færði mig inn í heim sálgreiningarinnar. Þetta eru mínir hugans Jakobsvegir. En ég svo forfallin þríhyggjumaður að ég lít þannig til að það sé sál og það sé hugur og það sé líkami. Ég gekk upp í grunnbúðir Mont Everest páska 2019 og ég varð fyrir mikill uppljómun í Tuklapas Memorial þar sem tveir búddatrúarmenn hjálpuðu mér að reisa lítinn minnisvarða son minn innan minnisvarðanum hetjurnar sem að hefðu dáið í glímunni við Mont Everest og þar flutti ég svona einlæga upprisu bæn fyrir hönd sonar míns og það var ótrúleg upplifun, það var eins og að 200 kíló af bakpoki hefði verið tekin af baki mér og mér varð svona lipurt hjartarætur. Nú ég hef leitað gríðarlega mikið í dulspöku ljóðskáldin og þau hafa verið mér óþrjótandi uppspretta innblásturs og andlegra uppljómana. Og síðan það sem ég ætla að kynna fyrir ykkur eftir að ég það sem ég hef verið að glíma við undanfarin 18 ár
að smíða hörpu Davíðs. Hörpuna sem Davíð Stefánsson orti svo mikið Sálræn endurheimt eða uppljómun eitthvað sem handan tungumálsins. Og hvernig geti þá sanna það fyrir öðrum að ég hafi upplifað slíkt? Mitt skásta svar að leita í ljóðu og þetta orti ég nýverið eftir fallegan vetrardag þar sem ég gekk sveitir Borgarfjarðar í nýföllum snjó. Það var ekki skínhnoðr á himnum, það var blankalogn og gróður kominn í vetrarbúning og ég var þarna ásamt með konu, eiginkonu og barni. Og ég orti þetta sem sagt þegar ég kom inn í bústaðinn og það var svolítið sérstakt að segja frá því að sonur minn, yngsti sonur minn, Atli, hann 11 ára og hann gaf mér minningabók í jólagjöf. Og þegar ég kem inn í bústaðinn eftir þessa góðu göngu út í vetraríkinu þá tek ég þessa minningabók í hönd og hann fer að skamma mig, hann Atli sonur minn, pabbi, þú skrifar nánast ekki þessa bók og ég gaf þér hann í jólagjöf. Þú ætti nú að drífa þig niður og fara að yrkja. Og viti menn, á svona 5-10 mínútum, á 5-10 mínútum, þá rann þetta bara út úr pennanum, algjörlega áreynslu laust. Og ég síðan fór ég á bænakvöld nokkrum dögum seinna og mér fannst þetta eitthvað svo skrítið og ég spyr Atla son minn, Atli, hvernig dattir í huga ég ætti að fara að yrkja það í sveitinni? Og þá segir hann, Hjálmar afi sagði mér það. Ég bara fékk það á tilfinninguna. Og sem sagt, Atli Hjálmar, hann heitir í höfuðið á afa sínum. En þetta þá svona, himinn heiður og tær, heimspekin sækir að mér, sálin í hjarta mér hlær, heilnæmur þýtur frá þér. Þannig ég yrkja til látin svonar. Merlar á fannkvíta mjöll, máttur nægur í mér, hamingja lotning í höll, hugur minn allur hjá þér. Sólskin á sinni mitt slær, skjannkvítri birtu á mel, hjarta af ílsku hún þvær, hugföngnum líður mér vel. Fylgja mér frúin og barn, fátölum dýrðina þá, hjarta sem fljótandi hjarn, hjalar og rennur mér frá. Himnesk stundin mér sú, samviskan tær eins og mjöll, á himnum nú hvílir þú, hjartarhrein saga þín öll. Og þetta hafði þá þýðingu fyrir mér að ég hætti að óttast dauðan. Ég óttaðist að ég myndi stikna í víti fyrir allar syndir mínar í lífinu sem bersundur maður og það truflaði mig töluvert. En sem sagt að og það sem ég að lýsa sem sagt að hérna sálin í hjarta mér hlær að þegar ég var í Davíðshúsi í fyrra að svona leggja grunna prófvörk að því sem ég kalla hörpu Davíðs. Og þegar ég hafði lokið prófvörkinni, sem sagt, og svo lagði hana frá mér í ár og tók það svo upp aftur núna, sem sagt, að sama tíma ári. Þegar harpan var fullbúin, þá fannst mér eins og ég hefði fengið látin son í fangið aftur. Ég sá hann ekki, ég heyrði ekki í honum, ég fann ekki snertingans, ég fann ekki notalegu líkamslyktina, en þetta var eins og svona, og ég kalla þetta, sem sagt, ég fekk svona kærleiksloga í hjartað, sem dreifðist út brjósthólið og niður í kvið og út í útlimi. Og ég túlka þetta sem skilningsdrauma sjötta skilningarvitsins. En það auðvitað einhver harðasta reynsla sem nokkur getur gengið í gegnum að missa barn. Og Ólöf Sigurðardóttir frá Hlöðum, hún orti tárin, dýpsta sæla og sorgin þunga, svífa hljóðlaust yfir storð, þeirra máli talar tunga, tárin eru beggja orð. Eftir því sem ég best veit, misti Stefán G. Stefánsson aldrei barn, en hann var að hugga vinsinn sem misti dóttur. Og það þessi hending hérna, en svo kom skynsemd skýr en sár, ég skildi að þú varst liðin, mér brandaði eins og öll mín tár í eldilagi sviðin.
Og það þetta sem svo erfitt við að missa barn, að maður hafnar í aldökkri vitund sem handan orðanna og handan táranna. Og það það sem að fræðin kalla alexithymiu, eða bara sál án orða. Þetta hinn orðlausa sál og lamaði hugur, hinn allskyggða vitund handan orða og tára. Þetta vissulega risastórt verkefni læknislistar, sálfræði, trúar og heimspeki að hjálpa fólki með þetta. En þetta skilningsheimur Þorgerðar Egilsdóttur í Egilssögu. Hann hafði læst sig inn í lokrekkju gjaldastefnu og sjálfsvorkunnar og Þorgerður kunni ráð til að bjarga honum. Þessi höggmynd lýsir því ákaflega vel hvað það að missa barn. Maður bara algjörlega dofin, tómur og maður rýnir inn í tómið og sér ekkert nema svartnætti. Ég fór að velta því fyrir mér hvernig listamenn heiðra látið barn og mér hefur sýndist það að það gert á þann hátt að menn, að ég býta nú við, nú ég, að tign yfirnáttúruleg náðargáfa eða andlegt lögmál sem yfirskilvillegt á margan hátt en það snýst hæfileikana elska og vera elskaður. Og listamenn sem að heiðra börn sín á fallegan hátt leggja alla ást sín í listaverkið. Göfgi yfirnáttúruleg sálargáfa sem snýst hæfileikan til að skynja og skapa fegurð, iðrast og fyrirgefa, sem miklu stærri og meiri ferlar heldur en að hugurinn geti fangað á. Og listamenn sem heiðra látið barn láta fegurð að þrána stýra för í minnisvarðanum. Og það engu líkar en þeir séu með þess að auðvelda barninu heimkomi í land eilíðarinnar. Svo það þessi faglegi bautasteinn eða þetta þrekvirki að nota færni sína að hvort sem það á sviði myndlistar, höglistar, ljóðagerðar eða hérna í öðrum texta. Að virkja hetjuna í eigin sál til að fremja afrek í nafni barnsins. Og þegar ég upplifi tign, göfgi og reisn í hjarta mér, þá heitir sá brennist punktur himnaríkja á jörð. Og það var það sem ég langaði til þess að smíða fyrir látinn son. Í heimsljósi Halldórs Laxness rís kveðskapur Nóbelskáldsins hvað hæst. Ólafur Kárason ljósvíkingur hafði misst dóttur og þetta gullfallega erfiljóð ortan til dóttur sinnar. Þótt form þín hjúpi graflín granna mynd og geymi þögul moldin augum blá hvar skáldið forðum fegurð himinn sá og fjarra stjörnu blík og tæra lind. Og einstótt fölni ungar varir þær sem eitt sinn þýttu kalinn hlekkja mann. Þar hendur styrni að ljúfar listu hann og líki dauðans greip báðar tvær. Það sakar einn söng því minning þín í sálu minn eilíft lífsir bjó af yndist þokka ást og mildri ró eins og þú komst í fyrsta sinn til mín. Eins og þú hvarfst í tign sem máleit hér með tár á kvarmi í hinsta sinn frá mér. Það mín upplifun á þessu ljóði í rauninni handan tungumálsins og í þessu upplifi ég þessi lögmál, ástar, náðar og dáðar. Það þar náðar gáfull yrkja svona. Ég fór á tesi kvöld eftir að sonur minn dó í hátíðskirkju til Tómasar Sveinssonar og mér þótti það yndislega stundir og ég starði oft á þetta altarisverk í hátíðskirkju eftir Benedikt Gunnarsson listmálara og ég skildi ekki alveg akkur það höfðaði svona til mín.
Ég skildi það betur þegar ég komst að því að listamaðurinn var að heiðra látinn son með þessu verki. Þannig vitna til heilarar þrenningar og hérna en fyrir mér þetta einfaldlega en Helgi Kaleikur. Við sjáum hérna að hann stendur á voldugum fæti og við horfum ofan í Kaleikin. Við sjáum hérna hatta fyrir Jesú Kristi á krossinum, það svona barnalegir drættir sem sína andlit frelsarans. Himnesk birta kemur á ofan í Kaleikin og rauði liturinn táknar blóð Krists, þeim sem þarna rennur ofan í Kaleikin. Þetta finnst mér einfaldlega að vera en Helgi Kaleikur. Hinn Helgi Kaleikur fort keltnest tákn líf í fullri gnægð. Og þetta fort kristin góðsögn sem á rætur að rekja aftur til 12. Aldar í ljóði Kretindu Troyes frá 1180. En þessi góðsögn hefur haft mikil áhrif á siðmenningu okkar og trúarlíf. Og þetta endurspeglar leitað æðstu gildum lífsins og þau sem gera líf manna sem merkingar bærast. Og ég skil í þessu að það verið að leit eftir skipuleg leit að lögmálum mannhelginnar. Ég sé í hinum helgabikar sálræna frummynd eða arketýpu og ég vitna í fræði Emmy Jung og Marie-Louise von Franz sem Helgi benti mér einmitt á sem skrifuði einfaldlega bók The Grey Legend, þetta var ævistarf Emmy Jung og þar komuðst þær að þeirri niðurstöðu að hinn Helgi Kaleikur væri einfaldlega sálræn frummynd fyrir samþáttun sjálfsins. Þetta líka tákn fyrir endurlausn og upprisu og tákn eilífslífs eða eilíðarinnar. Það sem mér kom á óvart var það að þarna eru öll markmiðin sem ég hafði sett mér með hönnun og hörpu Davíðs. Hérna sjáuði, það eru spengilegir óvitar sem leita að Helga Bikarnum, hans gætt í kastala af konungi nokkrum og hér eru heilladísirnar þrjár. Og fyrir mér heita þar einfaldlega tign göfgjóreist eða ást náð og dáð og hérna óvitinn sem fann þær. Þetta hérna litli heimspekingurinn sem ég sagði eitthvað frá. Þetta látinn sonur minn, þeim svipar mjög til hvers annars, bræðranna. Og það var mér alveg ómælt lán og mikil gæfa að eignast son eftir að sonur minn dó. Og ég algjörlega sammála Agli Skallagrímssyni þegar hann orti. Það og mælt að enginn geti sonar iðgjöld nema sjálfur ali en þannig öðrum sé borinn maður í bróður stað. Vandi Egils var sá að þau hjónin voru komin úr barneign, þannig að þegar hann misti tvo sonu þá gat hann ekki fjölgað í búinu. Ég velt þessari ljóðlínu Tómasar Guðmundssonar mikið fyrir mér í ljóðinu Ég leitaði blárra blóma og leggur hóglátt að hjarta þínu hvítasta blómið sitt. Hérna sjáðu þetta hvítasta blóm innan appísinu gulan krans sem tákn fyrir andlát í Hollandi. Og ég held að hvítasta blómið okkar sé einfaldlega sakleysið. Og það tvær leiðir til að heiðra látið barn sem mér finnst hvað fallegastar. Það í fyrsta lagi að endurheimta gleði sína. Því að barnið í eilíðinni vill auðvitað ekki sjá okkur sorgmætt endalaust. Og hitt svo það að endurheimta sakleysi sitt á fullorðinsárum. Atli hefur verið ansi dulsbakur og ég var í veikindaleyfi þegar hann var 5 ára og við leyfðum honum að sofa út, hann átti að fara á leikskólan
Og hann vaknaði svona kannski milli 10 og 11 og út kvíldur og alveg uppveðraður. Pabbi, veistu hvað? Mér dreymdi Hjálmar í nótt. Og ég segi, en gaman. Já. Og hann sagði, ég elska þig. Já, frábært. Sagði hann eitthvað meira. Já, hann sagði að það væri gott að ég héti Hjálmar eins og hann. Og þar með lauk því samtali. Þegar hann var 9 ára þá spurði hann, Atli minn, hvað það dýrmætasta sem þú átt? Ímyndunaraflið og ég hef verið svona spretlaupar bara í lífinu og hérna hann myndi mig á það þegar ég var orðin alltaf stressaður pabbi, lífið maraþón en ekki spretlaup og svo sagði ég ykkur frá því áðan þegar hann kvatti mig í sveitinni við vorum í sumarbústaðanum og hann kvatti mig til að yrkja og virtist skynja betur en ég sjálfur þegar andinn kom yfir mig Hann á eldri bróðir sem 11 ára var líka spakur, hann sagði, pabbi, vísindin finn ekki tilgang lífsins, viskan tilfinning. Ég velt mikið fyrir mér að því þetta bar, sko, sonur minn var fórnarlamb eineltis. Skóla var lokið, hann hafði þreytt síðustu prófin og hérna, við vitum ekki nákvæmlega hvað gerðist en þeir urðu mjög margsaga vinir hans hvað hafði gerst en hann hafði banvæna heila áverka sem ekki samrýmdist fundarstað hann fannst ekki fyrir 2 dögum eftir að hann týndist og þetta var allt í kauðalegasta mál sem var sópað undir teppið í Hollandi 16 ára og mér virtist sem sagt að hann var að fullorðnast og fallega hann Hjálmar minn og mér virðist svona í mínu svona sára föðurhjarta heita banameinans öfund og einelti sem getur verið banvænt. En Khalil Gibran velti fyrir sér í hverju góðleiki mannsins væri fólkin. Og hann segir einfaldlega að maðurinn góður þegar hann líður vel. Þegar hann leitast við að gefa úr sjóði hjarta síns, þegar hann veit hvað hann segir, þegar hann gengur djarfur og öruggur að settu marki. Og svo þessi risa stóra setning, góðleikin felst í löngun mannsins til að þekkja sinn innri veruleika og þá löngun eigi því öll. Vandinn bara sá, eins og fyrir aðdáandi, sem ég hef verið til fjölda ára aðdáandi spámannsins eftir Khalil Gibran í ógleymanlegri þýðingu Gunnar Stahl. En vandinn sá að ef maður að leita inn á við, eftir að hafa mist barn, þá það ekki bara ljós, það líka heilmikið myrkur. Og Davíð Stefánsson frá Fagraskógi reiknaði það út fyrir okkur, í hjartanu hálfu dagur, að hálfu niðdimm nótt. Ég velti fyrir mér hörpu sem sálrænni frummyndið arkitýpu, og það að nóg að taka, Sendibóði guðanna Hermes gaf Apollo þessa dýrindis hörpu. Apollo færði Orfeus í syni sínum hörpuna og sá lék svo vel að náttúran stöðvaðist til að hlusta. Harpókrates forngrískur guð þagnar trúnaðar og leyndardóma og trúlega arftaki egypska guðsins Hóras. Harpa svo sannarlega hljóðfæri Davíðssálmanna og Harpa Davíðs gælunafn þeirra. Harpa tákn sælu eilíðarinnar. Harpa var boðað í vorkomuna, samkvæmt hérna, tímatallin okkar frá miðöldum. Harpa getur líka verið tákn ljóðskáldsins og tungumálsins sjálfs og þeirra sem beitaði listilegast. En mér virtist svona við það, ég velti fyrir mig hvort að Reykjavík, framtíðarann eigi að vera eftir að vera nefnd borg, hörpunnar, því hér ægir og grúir af hörpum. Og það sem sagt, á mörgum leiðanna í Hólavallagarði og víðar hörpur. Ég velti því fyrir mér sem strákur hvort þetta hlýt ekki allt saman að vera tónlistarmenn sem hvíldu undir þeim merkjum,
En ég held nú í seinni tíð að þetta sé meira ákall til eilíðarinnar. En mér virðist að hörpur hugans séu 4-5 strengja og hörpur sálarinnar 2-3 strengja. Og síðan eru til samsettar hörpur. Það til dæmis höggmynd Ásmundar Sveinssonar af Einari Ben og harpa bænarinnar sem fyrir norðan og Akureyri. Það svolítið bagalegt með hörpu bænarinnar að hún skuli ekki standa í hjarta bæjarins því þetta alveg gullfallegt verk. Og það falið þarna í bakgarði innan stóra mikil tré. Og sólfarið eftir Jón Gunnar Árnason finnst mér líka vera samsett harpa. Í heimsljósi Halldórsgrímssonar Laxness var sagt frá steinhörpun og leiði Sigurður Breiðfjörð. Ég veit ekki akkur ég fekk svona mikið dálæti á Sigurði Breiðfjörð en trúlega því nú smitsjúkdóma læknir í grunninn og komst að því hann dó þarna á 47. ár úr mislingum. Gerði hann svolítið spennandi kannski en hann sem sagt hérna 5 strengja harpa og þegar ég las heimsljós þá fannst mér þar verið að vísa í eitthvað djúpstaðan mannlegan veruleika með þessu hörputákni og ég fór að velta því fyrir mér hvað þetta væri. Og þegar ég kem að lokum heimsljós og það sagt að strengirnir heiti ást, gleði, sorg, hetjuskapur og dauði. Og þegar ég var svona hálnaður með heimsljós þá var ég farin að velta fyrir munið eftir þessum íslenska fingraleik, þroskaleik fyrir börnin okkar, þessi datt í sjóin. Það reiðin sem setur okkur í sjóin. Þessi dróan upp, það áræðið. Þessi baran heim, það kærleikurinn. Þessi horfði á, það auðmýktin og andaktin. En Lilliputti Spillimann kjafta öllu frá, það samviskan. Þannig að í hörpu Davíðs eru 5 strengir hugans og þeir heita einfaldlega strengur sáttar og stefnufestu, strengur eftirvæntingar og eftirgefanleika, strengur kærleika og kátínu, strengur auðmýktar og andaktar og strengur samvisku og samkenndar. Hérna svo aftur 3 strengja harpa. Þetta heimurinn handan orða og tára þegar hún Þorgerður hér að einhenda sér í það að bjarga agli föður sínum frá því að svelta sig í hel í lokrekkjunni. Og þið sjáuð hérna að Ásmundur Sveinsson sem gerði þetta ógleymanlega verk, hann gerði Egil alveg holana innan, hann var alveg tómur eins og myndin sem ég sýndi ykkur áðan. Og það eru hérna 3 strengir og það svolítið sérstakt að þeir eru þríhyndir, þannig þeir sýna hvaðan krafturinn gengur. Þessi strengur þýðir að krafturinn gengur frá Þorgerði. Þetta strengur ástarinnar, hún kom til að bjarga föður sínum. Þetta hérna strengur náðarinnar, hún rakana hana náðargáfi sinni og sagði bara pabbi, þú getur drepið þig, en fyrst verður að yrkja erfiljóti svona þinna. En strengur dáðarinnar stendur frá agli, til dótturinnar og það byggir á því að Egill var alveg fullkomlega sjálfur sér samkvæmur á þessari stundu. Framundir þetta hafði hann drepið alla þá sem brugðust honum. Hann hafði brugðist sjálfum sér með því að fela Böðvar í mannaforráð út á firðinum eftir að hafa gert kaup við norska kaupmenn. Og hann var ekki nema frumvaxta sem að einhvers þar á bilinu 14-18 ára. Og hann lifði samkvæmt boðorðinu auga fyrir auga, tönn fyrir tönn eða þessi óhefta gjaldastefna sem gerir okkur öll blind og tannlaus ef við fylgjum því út í ystu æsar eins og Gandhi hefur reiknað út fyrir okkur. En þetta harpa sálarinnar. Hún nefnilega 3 strengja. Og þessa strengi má kalla ást, náð og dáð eða eftir þeim lögmálum sem stýra starfsemi þessara strengja sem eru tign, göfgi og reist. Þetta verk eftir Kjarval í miklu uppáhaldi hjá mér og þetta ort eftir kvæðinum fuglana eftir Davíð Stefánsson frá Fagraskógi. Snert hörpu mína himinborna dís, svo hlusti englar guðs í paradís. Við götu mína fann ég fjalarstúf og festi á hann streng og rauðan skúf. Þetta ekki ungi skúfandarinnar, heldur þetta tákn fyrir heilagan anda. Hérna rís einhyrningurinn upp sem tákn upprisunnar. Við sjáum hérna 5 strengi, 1, 2, 3, 4, 5 sem tákna strengi hugans eftir. Svo sjáum við hérna að það eru
bunganir úr þessu sem mér finnst gefa rými til að túlka hérna séu strengir, hérna séu sálarhluti hörpu. Við sjáum hérna himinbornu dís. Ég velti lengi fyrir mér hver var þessi himinborna dís hans Davíð Stefánsson og svo Fagraskógi og ég aðhyllist einna helst að það hefur verið guðsmóðurinn að María mey. Við sjáum hérna svans hálsin stíga upp af höfði Maríu meyjar og það einmitt djúft inn í kvæðinu, kvæðinum fyglana, fer einmitt Davíð að tala svanshálsin. Þannig að þetta bara nákvæm sem sagt, og sjáum hérna knörr eða víkingaskip sem svona fastmilli skers og báru og hérna, og þetta hérna, en það alveg ótrúleg upplifun að verða vitna því þegar íslenski listamenn kallast á í verkum sínum með þessum hætti. Sigfinnur Þorleifsson, sjúkrahólsprestur sem kennir núna sálgæslu upp í háskóla hefur verið að leiðbeina mér og ætlar að gerast ritstjóri að bók sem vonandi kemur út á næsta ári sem heitir einfaldlega Harpa Davíðs. Og hann benti mér á þetta ljóð Friðriks Hansen sem að honum Sigfinni finnst svo fallegt að hann ætlar að láta það hljóma í útförinni sinni. Ætti ég hörpu hljóma þýða, reyna mjúka gíu strengi, til þín mundu lög mín líða, leita þín reyt ég gengi. Viltu þegar vorið blíða, vefur rósir kvöldaginni, koma til mín kvæði hlíða, kveðja mig í hinsta sinni. Lífið allt má léttar falla, ljósið vaka í hugsun minni, ef ég má þig aðeins kalla, yndið mitt í fjarlægðinni. Innsta þrá í óska höllum, á svo margt í skauti sínu, ég vildi geta vafið öllum, vorilnum að hjarta þínu. Ég held að þetta sé akkúra það sem að syrgjandi foreldrar vilja gera fyrir barnið sitt. Og það er svo merkilegt með ljóð að þeim fallegri og betur ort sem þau eru, þá ganga þau algjörlega inn til hjartans og maður fer að taka þau persónulega. Og þetta kunna vera kannski frjálsleg hugreiningatengsl, en þó það þannig að sama hjartað slær í hverju mennskum barmi. Jónas Hallgrímsson, sem við höldum 16. nóvember ár hvert til heiðurs, sem vegna, gerum að degi tungumálsins okkar. Og ég hef hugsað að töluvert að án tungumálsins væri við á flæðiskeru stödd í þessum heimi, því að þá væri fullveld okkar og sjálfstæði sjálfsagt hérna undir árásum. En hann orti hann, Jónas, ástkæra ylhýra málið og allri rödd fegra, blíð sem að barni hvað móðir á brjósti svan hvítu. Móður málið mitt góða, hið mjúka og ríka, orð áttu enn eins og forðum, mér yndið að veita. Það sem vakti athygli mína því ég fjall fyrir frummynd svansins, að hann segir hérna svan hvítu. Hérna kemur akkurat það sem hann var að benda á, hann Jóhannes Kjarval. Hann segir hérna, þetta úr kvæðinum fuglana, hérna hvítasvana háls. Og eins og barnið rís frá svefsins sæng, eins sigrar lífið fuglsins mjúka væng. Er tungan kennir töfra söngs og máls, þá tegir hann sinn hvítasvana háls. Svanur ekki síður kröftug sálræn frummyndi arkitýpa, heldur en harpan. Og í mörgum trúarbrögðum svanur tákn fyrir tign, göfgi og reisn, tákn fyrir tónlist og ljóðagerð, tákn fyrir andlegar uppljómanir. Í búddatrú og hindúisma svanurinn eða hamsa tákn fyrir æðsta guðin. Flug svansins eða moksa merkir frelsi frá endurfæðingum. Parama hamsa eða hinn æðsti svanur. Og þetta notaður þá sem ná hver lengst í þeirra andlegu iðkunum. Það svolítið merkilegt að í forngrískri goðafræði söng svanur til lýrunnar, sem lýra eins konar frumgerð af hörpu, svona einfaldar í sniðum. Og í rómverskri goðafræði var svanur helgaður Venusi, gyðju ástarinnar. Í völundarkviði sagt frá þremur bræðrum, sem að
verða ástfangnir af þessum valkyrjum og þær höfðu varpað að sér svanshamnum. Þær tóku það með sér heim en þær hurfu síðan. Abba er sem sagt Aðalbjörg Þórðardóttir listakona, hún hefur fundið opinberun í því að mála svani. Og hún segir þá einfaldlega að leika stórt hlutverk í goðsögum sem við getum staðfest hér með. Örlagafugl sem flakkar á milli heima, hlekkur milli lifend og dauðra. Hún segir mikla dulúð og alla fagra í kringum svanina, þeir séu ták fyrir ljós eða opinberun og tenging hins milli hins andlega og veraldlega. Og svo fullir hún að gegnum svanim og eiga samtal við sinn innri mann eða allífið. Ljóðið Svanur eftir Einar Benediktsson var kannski sem réði hvað mest það hvaða form Harpa Davíðs tók, en þó voru margar vísbendingar í þá veru. Í svanalíki lyftist moldin hæst, hann ljómar fegurst og hann syngur skærast, þá angur ljóð hans oss í hjarta skera, við erum sjálfir vorum himni næst. Hans þögn eins og hljóður hörpusláttur, sem hugan dregur með sér fjær og fjær, hans flug eins og hrinn í aldýr háttur, af himins opnu bók mann sálu nær. Hérna sjáum við líka enn eina tenginguna, það verið að tala svan og hljóðan hörpuslátt. Þannig að það eru mýmargar tengingar milli sálrætna frummynda svansins og hörpunar. Þetta málverk hollenskt eftir Jan Asselin og heitir einfaldlega De bedreigde svan eða Svanur í varnarham. Hérna sjáum við lítinn hund eða grimman hund koma syndandi og svanurinn að verja fjöreggið sitt. Og þetta hefur mjög pólitíska skírskotun, þetta var vísað til hérna borgaralegra átaka í Holland á þeim tíma sem þetta var samið. Eða málað segi ég. Eldri synir mínir tveir heiðruðu hörpudrauminn árið 2007. Þá var ég, þeir gáfu mér sem sagt bókina snert hörpu mína eftir Friðriki Olgersson þar sem hann gerir lífshlaupi Davíð Stefánsson var að fagra sko í skil. Þeir voru að heiðra hörpudrauminn og á þeim tíma var ég fastur í huganum, var bara með þessa fimm strengi. En þetta ljóð kom til mín eins og það hefði bara verið ort til mín og ég tók það mjög persónulega. Þegar ég las þetta þá streymdu tár niður kinnar mér, svona þögul, hvort sem það voru gleði eða sorgartár, það veit ég ekki, en það fóru sælustraumar bak og brjóst og ég varð djúft snortin. Og Davíð orti, þetta eitt af síðustu ljóðum Davíðs, yfir hörpunni hlýt ég að vaka, eins vitjar mín sá viðskal taka, ungmenni fagra og ennis bjarta, sem hvílir í leiðslu við landsins hjarta og ljóð þess nemur. Hann kemur, hann kemur. Eftir þetta fór ég virkilega að kafa ofan í kveðskap Davíðs. Hvaða hörpu mynd þetta sem hann knýr svo á að verði uppgötuð? Ljóðið höfðingi smiðjunnar varð mér eins og erindisbréf. Mér finnst það ort til þess sko hörpusmiðs sem að Davíð beinir orðum sínum að. Hann tignar þau lög sem lífið með logandi eldi reit. Þetta eru tign göfgjó reist. Og þetta er ekkit nýtt því að Viktor Emil Frankl skrifaði leitina tilgangi lífsins þar sem hann kom staði við þar nöturlegustu aðstæður sem hægt að hugsa sér í útrýmingabúðum nasista. Þá voru það þrjú lögmál sem héldu lífi í föngunum til þess að þeir misti ekki móðin. Það var í fyrsta lagi að leggja rækt við ástirnar sínar. Hvort sem öll fjölskyldan var dáin eða ekki að leggja rækt við ástirnar sínar. Það lögmál tignarinnar eða ástarinnar. Að vinna sig í gegnum sársauka og þjáningu frekar en afneita þeim. Þetta lögmál náðarinnar eða göfgi. Og að afreka því sem hugur stendur til, lögmál dáðarinnar.
Viktor segir svo sög af sjálfum sér að tíma var hann alveg að missa móðinn eða búinn að missa móðinn þá fann hann hafa með handritað bók í vasa sér og hann hugsaði með sér ég ætla minnstast að klára bókina áður en ég drefst. Nú svo segir Davíð hérna sú hönd vinnur heilagan starfa sú hugsun máttug og sterk sem meitlar og mótar í stálið sinn manndóm sinn kraftaverk. Það má segja það að við smíði á hörpu Davíðs sem hefur tekið mig núna sem sagt bráðum 18 ár þá fer þarna einfaldlega persónuleg rannsókn á eigin skilningsgáfu. Þetta svona sálkönnunarleiðangur sem Helgi Garðar hjálpaði mig með til þess að stuðla samþáttun í starfsemi hægra og vinstra heilakvels. Það nefnilega þannig, ég veit ekki hvort þið átti ykkur á því að tungumálið í vinstra heilakveli en sálrænu frummyndirnar eða táknin eru hægra megin og heilakvelin verða að tala saman. Hjá mér var það þannig þegar ég var sem veikastur að mér fannst on the left side there is nothing left on the right side there is nothing right. En sem sagt að það sem sagt og Helgi getur nú frætt ykkur betur það en ég en sem sagt að samþáttun eitt af markmiðum hérna sálkönnunar til að hjálpa fólki að skilja sig betur sjálft og að átta sig betur á togstreitinni sjálfu sér. En það má segja að sú harpa sem ég legg hérna fram í kvöld þetta svona dialektískt listrænt abstrakt tákn sem þá dialektískt á þann hátt að það bæði táknmynd fyrir æðsta guð alls mannkyns og táknmynd fyrir hins innblásna ljóðskálds eins og Davíð Stefánsson frá Fagraskógi. Það má segja að þetta sé frumspekileg tilraun til þess að gera grein fyrir skipan mannlegra tilfinninga, hugsana, ferl og hegðunar. Og þetta siðfræðileg tilraun á þann hátt að það verið að leitast við að hanna lotukerfi fyrir boðandi siðfræðikenningar. Þegar ég nam heimspeki þá þótti mér óttalega fánýtt hvernig siðfræðingar skiptast í fylkingar eftir því hvort þeir aðhyllast dygða siðfræði Aristótelesar eða nytjastefnu John Stuart Mill eða skildu siðfræði Immanuel Kant. Það sem að harpa Davíð sýnir að bara hugrætt og sálrætt veruleiki mannsins eins og flókin að þessar kenningar eða þessar fræði eru bara að skoða siðferðið út frá ólíku sjónarhornum og það eru allar jafn réttháar þessar kenningar ef ég skil þetta rétt. Nú svo má segja að þarna fari trúarleg tilraun til þess að komast í snertingu við eilíðina og ná andlegri tengingu við látinn son. Og það var það sem ég var að sýna ykkur með ljóðinu sálræn endurheimt. Og það má segja svona á skáldlega vísu að harpa Davíðs einfaldlega sá dulræni svanasöngur sem ég nefn með sjötta skilningavitinu frá látnum syni, frá látnum foreldrum mínum. Það var ótrúlega pabbi kallinn gaukaði mörgum erfiðum setningum að mér í bernsku, til dæmis eins og þessari. Björn minn, mundu bara að eftirvæntingin einhver mikilvægasti strengur lífsviðlunar. Það passar, eftirvæntingin bara einn af strengjum hugans. Mér finnst ég hafa náð andlegri tengingu við ljóðin hans Davíð Stefánssonar. Ég hitt hann aldrei í lifanda lífi. Ég var svo tíma var ég svo komið með hann á heilan, ég fór að velta því fyrir mig hvort ég hefði bara verið Davíð sjálfur í fyrra lífi. En svo bara leiti einföld athugum það í ljós að ég fættur 1963 og Davíð dó ekki fyrir 1964. Þannig að það bara gekk ekki upp. Í Davíðs húsi fannst mér ég finna fyrir návist Matthíasar Jochumssonar og það var ótrúlega að koma margir sálmar hans til mín þar. Tómas Guðmundsson hefur verið miklu uppáhaldi hjá mér. Mér finnst ég sko ná svona skilningsstraumum frá forngrísku heimspekingunum. Það til dæmis eins og ég áttaði mig á því að Sókrates fórnaði lífi sínu. Og hann var alltaf að tala það á sínu, þegar hann var bara eitra fyrir honum og hann var deyjandi, þá var verið að tala það að það væri ykkur skuld ógoldin. Og svo kemur í neðamálskýringu að þetta sé einhver peningafjárhæð.
En ég skildi það allt öðruvísi. Sókrates fórnaði lífi sínu til að uppræta sjálfsblekkinguna í lærisveinu sínum. Það bara svo sárt, þannig að þeir hendu sín. Og ég, sem sagt, komin þangað, ég ríðlega forfallin aðdáandi fegurðarinnar í öllum trúabröðum mannkyns. Og mér finnst afleitt að við séum að skiptast í stríðandi fylkingar eftir í hverju hvaða trúabröðu aðhyllumst. Mér finnst Dalai Lama ná þessu býsna vel, hann segir, ég búttatrúar, það hentar mjög vel. En ég svo fegin í þar sér til fleiri trúabröð, því að búttatrú hentar alls ekki öllum. Og þetta finnst mér mjög til eftirbreytni. Mér fannst mjög áhugavert að heyra að Jesús Kristur, hann kom með orð Guðs inn í Kóraninn. Þannig ég skil ekki okkur múhameðstrúamenn eða þeir sem aðhyllast íslam og kristni sé að berast á bana spjótum. Það einhver allsherjar miskilningur. En það má segja það að það sem ég þráði öll þessi ár var fyrirgefning frá látnum syni að mér skildi hafa yfirsést að hann var á bannvætni einelti slóði útlöndum. Það voru hættutekna á lofti, ég bara brást ekki við þeim í tíma. En þetta var sem sagt, hönnun og hörpu Davís var eina leiðin sem ég fann til þess að byrja látin svo hann fyrirgefninga fyrir að hafa ekki náða vendan fyrir ógnarferlum illsku, fólsku og smánar og þið sjáuð þessi orð hérna, þetta nú engin smá orð sko, en þetta auðvitað þá andstæða ástarinnar, þetta andstæða fegurðarinnar og þetta andstæða dáðarinnar. Og það akkurat þetta sem hann sagði hann Davíð í hjartanu hálfur dagur að hálfur niðdimm nótt. Mér finnst hún svolítið svona erfið þessi leiðbeining Always trust what your heart knows. Það eins og að sé bara birta í sálinni eða hjartanu, það alls ekki þannig. Og ef ég skil fræði Carl Gustav Jung, þá talaði hann skuggan. Og þetta akkurat líki lögmál skuggans í okkur. Nú ég vildi tjá þakklæti mitt yfir frumleika, upprunaleika, fegurð og gagnsæi og visku íslenskrar tungu. Sálmurinn heyr himna smiður. Hann segir okkur sem Kolbeinn Tumason orti, 35 vetra gamall, deyjandi. Hann var að sættast við Guð sinn áður en hann dó. En hann sagði einfaldlega að trúin býr í hjartanu. Það bara þannig. Hugurinn guðlaus. Enda eru þeir sem að telja sig guðlausa Þeir eru bara fastir í huganum og það bara mjög eðlileg staða fyrir þá. Ég vildi heiðra heimspekina sem sálgreindi mig. Ég vildi kyrra huganum á valdi á höfudygðunum. Þá bæði hugrænum höfudygðum sem eru hófstilla, hugrekki, kærleikur, réttvísi og viska. Forngrikkirnir höfðu náttúrulega ekki hugmyndu kærleika þeir voru svo grimmir við sjálfas í þessum hugsanatilraunum sínum en kristnin kom með kærleikan inn. Og svo sálrænu höfuðdyðurnar eru þá einfaldlega tign, göfgi og reist. Ég vildi þakka listamönnum fyrir ómetalega leiðsögn í hatrum og sonarharmi og ég gerðist lærlingur í heimsbyggi eilíðar með því að heiðra hörpudraum Davíð Stefánsson og fara Fagraskógi. Mér fannst einfaldlega þjóðin eigunum skulda gjalda. Og þetta þá líkanið. Og þetta hérna, þessir fimm strengir hérna, eru strengir hugans. Svanshálsin stendur fyrir sjötta skilningarvitið. Hinn fimm skilningarvitin raðast inn á strengi hugans. Hérna svo strengur ástarinnar, eldrauður, strengur náðarinnar og strengur dáðarinnar, hann alkvítur. Því það erfiðast af öllu að finna fyrir þessum streng. Þetta í raunin ég orti til látin sonar, innsti brast minn strengur. Og það strengur dáðarinnar. Þessi hérna strengur strengur sáttar og stefnufestu. Á þessum streng eru allar okkar lífeðlisfræðilegu þarfir. Hérna friðsemd og stefnufesta bjartarnótur, hérna reiði og stefnuleysi dökkarnótur. Sú
Höfuðdygð, hugræna höfuðdygð, sem stillir af starfsemi þessa strengs, einfaldlega hófstillan, að gera hvorki of eða van. Þessi strengur hérna heitir strengur eftirvæntingar og eftirgefanleika. Á þessum streng eru eftirvænting, tilhlökkun, þolinmæði, allt saman bjartarnótur, kvíði, vonleysi og örvænting dökkarnótur. Og hugrekkið stillir af starfsemi þessa strengs. Aristóteles reiknaði það út fyrir okkur að hugrekki er höfuðdygð vegna þess að hún ratar meðalhóf milli tveggja lasta sem annars vegar fífldirska og hins vegar hugleysi. Þetta strengur kærleika og kátínu, á þessum strengur gleðin og kátínan og þetta góðlátlega grín allt saman bjartarnótur, en hérna eru leiðindi, þórðargleðin og kaldtæðnin dökkarnótur. Kærleikurinn var ekki höfuðdygð hjá Aristótelesi, hann var ekki kominn þangað. En hvað kærleikur sem höfuðdygð? Það meðalhófið milli þess að vanrækja og ofdekra. Við vitum öll að við vanrækjum börnin okkar eða okkur sjálf, þá erum við að gera okkur illt. Og ef við ofdekrum börnin okkar eða okkur sjálf, þá erum við óttalegi þroska þjófar. Þetta strengur auðmýktar og andaktar. Bjartasta nótan á þessum streng basstrúin sem ég vona við séum ekki að ræna frá börnunum okkar í þessari trúleysismenningu sem núna tröllríður húsum. Og auðmýktin og andaktin, hérna hrokin, neikvæðnin og dómharkan dökkarnótur. Og það réttvísin hérna. Og hvað réttvísi sem hugrann höfuðdygð? Það að kunna rata meðalhófi milli gjaldastefnunar, auga fyrir auga, tönn fyrir tönn, sem gerur okkur öll blind og tannlaus ef við reiknum það til enda. Og svo hins æðra réttlætislögmáls hérna almættisins. Á þessum streng, innsta streng hugans, sem trúlega þróunarlega yngstur, hérna öll fallegu samorðin, samkennd, samviska, samhugur, hið hugræna stolt, Hérna aftur á móti öfund, sektarkennd, minnimáttarkennd og allar þessar erfiðu kenndir. Og það viskan sem höfuðdygð á þessum streng og stillir af starfsemi hans. Og hvað hugræn viska? Það það einfaldlega að rata meðalhófu milli þess að telja sig alvitran og alheimskan. Að þekkja styrkleika sína og veikleika. Þegar ég var í Davíðshúsi í fyrra að leggja frumdrög að Hörpu Davíðs, þá kom þessi sálmur sem Matthías Jochumsson þýtti. Þú ljúfa liljurósin. Mér var svo furðulegt blóm. Liljurós, þetta eins og þessi tvö blóm. Lilja og rós. Og ég held hans ég að yrkja þarna til Jesú Krist. Því þetta svona jólasálmur. Sem lífgar helið kalt og kveikir kærleiksljósin og krýnir lífið allt. Og guð og maður greið og sveg frá öllu illu svo yfirvinnum deyð. Það margir túlkunamöguleikar hérna. En mér finnst þetta vera rósin og þetta vera liljan. Þannig að mér fannst í Davíðshúsi fyrir að þessi sálmur gæti allt eins átt við Hörpu Davíðs. Þetta strengur ástarinnar. Ást, hollusta, heilindi, þakklæti allt bjartar nótur á þessum streng. Hatur, vanþakklæti, illska dökkar nótur á þessum streng. Og þessi kringlótta kúla sem sagt svona yfirnáttúruleg sálræn höfuðdygð sem heitir einfaldlega tign. Á þessum streng hérna streng náðarinnar hérna fegurðin, fyrirgefningin, miskunnsemin, allt saman bjartarnótur, en fólskan, ljótleikin og forherðingin, dökkarnótur. Og göfgi það lögmál sem stýrir starfsemi þessa strengs. Á innsta strengnum, hérna hið sálræna stolt, allar þessar merku dáðir sem mannsandinn hefur unnið, en hér á móti smáninn og lágkúran, dökkarnótur og reist það lögmál sem stýrir þessum streng.
Það þannig að þessi lögmál hérna að mínu viti liggja stórum hluta handan tungumálsins. Og það kann að verka skrítið að hafa streng ástarinnar í sálinni og streng kærleikas í huganum. En það þannig að mér þykir vænt þig dæmigerð yfirlýsing frá þessum streng. En ef ég segði ég elska þig á öllu hjarta, þá það björtnót á þessum streng. Það vita þeir einir sem hafa orðið ástfangnir í lífinu, hvað það Og það erfitt að fanga það í orð. Og það akkurat þetta yfirnáttúrulega lögmál tignarinnar sem stýrir því. Þannig það má segja að þessir strengir eru miklu andlegri og þessir hérna eru miklu veraldlegri. Fæturnir á hérna, svaninum eru svona áminning til okkar geðlæknanna að þegar maður fer í svona hálofta fimmleika þá eins gott að hafa jarðsambandi í lagi. Og ef að jarðsambandi ekki í lagi eða raunveruleika skynið, ef maður ekki áttaður á stund og stað og eigin persónu, þá þýðir ekki að fara að þvæla sjúklingum gegnum þetta, það ruglar það bara rýminu. Þannig að maður þarf að hafa báða fætur á jörðinni. Þegar harpan var tilbúin, þá orti ég þetta til Davíðs. Hugljúfi hjartans vinur minn, hörpuna frá þér ég þáði, róður var þungur þér kinn, það blætti lófum á láði. Í ljóðum þínum spekin söng, sál mína fylltir andans þrá, ég dveld þér hjá dagrin löng, í Davíðs húsi bjóðir hjá. Dulspeki þín og drauma sín, dáleitu skáldi þið unga, sálu hjálpa syngja til þín, sorgina sára og þunga. Aldrei á lífi augum leit, lofa þig ákaft aldur, mér lauk upp ljúfum sælu reit, ljóðanna hvítast í galdur. Nú bara til að ítreka það að við auðvitað með sex skilningarvit. Það ekki hægt að verða ástfangin á þess að nota sjötta skilningarvitið. Og ég sé sjötta skilningarvitið fyrir mér sem tengingu milli huga og sálar. Og til þess að ná tengingu þurfum við að hafa vald á hugrænu höfudyggðunum 5. Vegna þess að það kyrra hugan, því að ef það mikið öldurót í huganum, þá hann ekkit móttækilegu fyrir sálrænum hérna skilabóðum. Og mér finnst sjötta skilningaviti bara byggja á því að hugurinn sjálfur getur verið skinnfæri. Og hinn innri augu og eiru sálarinnar, ég meina skáldin hafa talað þetta öldum saman, en mér finnst löngu orðið tímabært að vísindin fara að kortlega geta svolítið betur. Þetta hljót mig grunar að það sé örugglega einhverjar bylgjulengdir sem sagt að mæla þarna, einhver boðefni en mér finnst að sjötta skilningarviti greini tilvist sálarhandan hugans. Það byggir brú til betri tíða yfir heildýpi milli huga og sálar, sérstaklega fyrir þá sem að glíma við djúpa sorg. Það greinir tilgang og merkingu mannlífsins sem eru falin í tign, göfgi og reist. Og það eitt af því sem að ég vildi segja ykkur að ég finn engan tilgang og merkingu í huganum. Hann bara vinnuhestur sálarinnar. Tilgangin í mannlegu lífi, eins og Viktor Emil Frankl, bara að finna í hjartanu eða sálinni. En sem að skáldin gerði hjartað að bústa sálarinnar. Nú það sem gerir okkur djúft snortin af ást, fegurð og dáðum sem eru handan tungumálsins, það einfaldlega sjötta skilningarviti ef ég skil þetta rétt. Og mér finnst sjötta skilningarvitið algjör frumforsenda heilbrigðrar trúar á æðri mátt. Mér þótti vænt það að það kom til mín ung skáldkona eftir ég frumflutti fyrirlestur Bassmissi og Hörpu Davíðs 16. september 2016. Ég veit ekki, hún heitir Salfur, ég veit ekki hvað hún heitir meira, en hún lét mig fá skrifaða miða sem hún orti þetta Hörpu Davíðs og kallaði hjartans rós. Í hjartaðins djúpi dögunar rós með sólgiltum tónum og tindrandi ljós. Í kærleikans gleði og geislandi glóð gjöfðin frá Guði, við þökkum þér hljóð. Til þess að lýsa því
hvernig mér leið þegar að harpa Davíðs var að vera tilbúin. Það var hásumar, það var sennilega ofanverð eða byrjun júlí þegar að gullregnið í Reykjavík blómstrar sem mitt eftirlætis tré. Þá leið mér bara sjálfum eins og ég væri orðin að gullregni. Og ég orti gullregnið gulum tárum grætur, gælir mér blítt við hjartarætur. Ef heimur voru yrði svo fagur, að vonbjartur yrði hver dagur. Hjá blöðum grænum blómsig birta, bjartur faðmur sem fegur skýrta. Í vetur löngu virtist áin, vaknar mér brjóstsins ástarþráin. Vit mér leikur daginn langan, loft sem þrungið gróður angan, tilvist og visku trjána látum, tjá okkur svör við lífsins gátum. Sólsetri lýsir sálu minni, skærraut logar það mínu sinni, hörpu strengir í huga hljóma, hjarta stendur loksins í blóma. Hamingjan veit hvað innra skeði, hjartað fylltist af himna gleði. Þetta svona önnur leið til þess að lýsa svona þessari uppljómun sem að ég að gera yrkisefni hér í kvöld. Nú, ég verða minnast eiginkonu minnar, Dagnýjar, sem að hefur verið með stoð og stytta í gegnum þetta erfiða ferli og hjálpa mér mjög með rökræðum einstaka strengi hörpunnar og við sjaldnast sammála en það bara gott því þá sjáum við fleiri neina hlið á málunum. En hún gerði það sama fyrir mig og Þorgerður Egilsdóttir fyrir Egil föður sinn í lokrekkjunni forðum tíð. Hún dró mig einfallega með töngum út úr lokrekkju, sjálfsvorkunar og óheftrar gjaldastefnu. En ég orti til Dagnýjar, hún heitir sem Dagný sem að þýðir bara björt og ný, alveg eins og dagrenningin. Mætturu myrkrið ég gekk, mætti ljúf dagrenning mér, björtustu fegurð ég fekk, fengurinn stóri með þér. Hugfangin hjartans rós, ei heldegin ótta fyrr, mildi hreinlind og rós, hugurinn loksins var kyrr. Af styrk þínum varð ég smár, sönn markmið mín veistu ein, gróanda sáðir í sár sem blættu og urðu hrein. Ég velti fyrir mér sko með Stefán G. Stefánsson, sko ég vissi lítið hann. En mig bara ég skynjaði álengdar að hann hlýt að hafa glímt við skammdegisþunglyndi. Og ég barið undir Lýð Árnason vin minn og hann segir, og hvernig veistu það spyr hérna Lýður? Já, ég bara séð átrú á þessu ljóði. Og hann segir, Björn, lestu þið til, það vissu þið allir hvað sem var. En sem sagt að það voruðir komið, vikið snjó sem vetur hlóð, víði skóur lifir, hýr sem fró við fullgert ljóð, fjöllum ró er yfir. Hann kominn í gegnum þunglyndið og það akkurat þetta, það þetta hérna, hýr sem fró, fró svona hugsvölun við fullgert ljóð, sem sagt að hann glaður og hann sem sagt uppnuminn eins og hann hafi gert fallegt ljóð. Og sem sagt, ég bara skynjaði í þessu ljóði að þarna þunglyndi farið og hann horfir bjartum augum til vorkomunnar. Ljóðin harpa endar svona. Þá rís ég úr sæti, læt söðla hestin, sáttur við dauðan, blessa feðrana fornu tungu og faðma gestin, bendi honum á bekkin auðan og byrðina þungu. Hann skal lífið og hörpuna erfa, mitt að hverfa. Nú, hvort Davíð sé sáttur við hörpuna sína, það veit ég ekki, en ég hef góða tilfinningu gagnvartí. Hann sé sáttur í eilíðinni kallanginn. Og ég trúi því að hann að óska sér eins konar unió mystika, eins og við var lýst á 13. öld, þar að segja að hætta ferli fæðinga og endurfæðinga og dauða og ná svona hæsta þroskast í sálarinnar í eilíðinni. Við Dagný giftum okkur á degi Vilhjálms frá Skálholti
Og hann orti reyndar Reykjavíkurborg en mér finnst þetta eiga miklu betur við konu ást en því aldrei muni svo í fjötra færður að fegur þín ei gleðji mína sál. Takk fyrir.